Tá ápéir aing gar ban Macarena is as an Spáinní is chalín an deas í an tá dearagling go bhfuil si có cabhraach sin. So tá annachhuiid sto go cuairmíorthaí an chéad rud dhéanaan siar maidin ná go núisíonn sin na páistí agus an son olbhíonn si an bricfast a dóibh. Cadalíonn si glanan si an chiistin ar atá an bricfast a ite acha. An son timpplair fééis a hocht máinn si na páistí ar scoil agus bíon sotacha an son ar feidh 3 uair chléig. An son ag lehannig go dóibh bailíonn si ílan na dosach agus an son lads tar éis scoile. Cabhraíonn si le má scála sin ar bhhaile. Uaireanta cabhraíonn si le hobar an tí ach ní bhíonn mór an gála sin agus tá si annach áireach réití míad go híntaach léhí freistalíonn si ar rangana gá ihe sa teachtain agus tá annachhuiid cóirte déanta ché agus búlann siad ó go minic agus téann si go leir na cathrach nó i mbíonn siad ar throssanna nó fechann siad ar na síomhanna atá fud na cathrach agus búlann siad le cóirde eile atá ag obair mar all pair an san freisin.